Welcome back again guys. Nih ada alarm clock dari Miniso. Gue juga beli. Gue suka pengen pakai alarm juga ya pagi-pagi. Cuman kok kayaknya bosan gitu digital, jadi gue beli yang klasik desainnya. Oke, ini bentuknya kotaknya kayak gini di depan. Sampingnya ya begini, banyak tulisan-tulisan, product name-nya Simple Alarm Clock Black. Oke, belakangnya, bawahnya. Yuk kita langsung aja unboxing. Yang pengen beli jam alarm clock yang klasik, Miniso worth it kok, bagus. Oke, ini dia penampakannya, di plastik seperti ini, simple sekali ya, tapi bagus. Ini gue beli warna hitam, tuh rapi banget. Dia bahannya ini apa sih, kayak aluminium gitu ya, aluminium kaleng deh, tapi bagus kok, rapi dia buatnya. Ini handle-nya, ini nanti kan bunyi nih, kering nah, biasa ya. Sini kayaknya yang buat mati ini, cerep itu. Ini warna ininya putih, simple sekali tapi bagus. Bawahnya, di belakangnya ada tulisan Miniso ya, barcode-nya ya. Ini tempat kalian isi baterai nanti jalan. Terus ini untuk alarm on off-nya, tombolnya. Ini untuk settingan alarmnya, ini untuk settingan jamnya. Ini untuk speakernya. Oke, jadi nanti bunyinya unik tuh loh, bunyi yang kayak bell. Oke, itu aja sih Miniso. Jadi kalau penasaran Miniso alarm clock klasik, bisa nih kayak gini. Oke, ya jangan lupa subscribe ya guys, komen, like. Kalau mau nanya-nanya silahkan. Oke, thank you.